Цы рцыд уыл нӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Маратмӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Цӕгат Кавказы федералон зылды хӕстбарджы минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Александр Матовников уазӕгуаты уыдис нӕ республикӕйы. Зонгӕ кодта регионы ахсджиагдӕр фарстатимӕ, фембӕлд Ирыстоны разамындимӕ. Дӕхиуыл дӕ къух сис, уый та куыд? Хъыгагӕн, ахӕм ӕнӕрхъуыды митӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр сӕ ныфс бахӕссынц. Бӕрнон кусджытӕ зӕгъынц, низ у, цы йын бакӕнӕн ис, уый та иртӕста нӕ уацхӕссӕг. Фыййагдоны алӕмӕты ӕрдз бахъахъхъӕнын сӕ хӕсыл нымайынц ӕрыгон архитектортӕ. Сӕрмагонд семинары абон равдыстой сӕ проекттӕ. Хуыздӕртӕн сӕ хъуыдытӕ сӕххӕст уыдзысты. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур Цӕгат Кавказы федералон зылды хӕстбарджы минӕвар Александр Матовников. Раздӕр уал бабӕрӕг кодта Беслӕны амӕттӕгты уӕлмӕрд. Уый фӕстӕ йӕ фӕндаг акодта Беслӕны фыццаг скъоламӕ. Александр Матовников куыд загъта, афтӕмӕй ӕххӕстбарджы минӕварад архайдзӕн ацы аз сентябры саударӕн мадзӕлтты. Фӕкӕсын ӕмӕ ӕххуысы фарстатыл дзырдтой министртимӕ ӕмӕ ведомствоты разамонджытимӕ фембӕлды рӕстӕг дӕр. Ӕххӕстбарджы минӕвары ныхӕстӕм гӕсгӕ 2030 азмӕ социалон-экономикон рӕзты пъланы цы мадзӕлттӕ снысан кодтой, уыдон ахсджиаг ӕмӕ пайдайаг сты. Республикӕйы хицауад та уыцы хъуыддаджы куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусы. Ӕххӕстбарджы минӕварӕн радзырдтой уыцы къабазы куысты тыххӕй. Зӕгъӕм, ацы аз нӕ республикӕйы пъланмӕ гӕсгӕ аразын райдайдзысты авд ног объекты. Уыдон сты дыууӕ амбулатори Сунжӕй ӕмӕ Тарскӕйы хъӕуы, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон Мӕздӕджы. Ӕрыдоны та сцалцӕг кӕндзысты сӕйраг рынчындон. Безусловно, основным фактором является то, что мы сейчас живем в периоде, наверное, не восстановления после определенных событий 90-х годов в целом для Северо-Кавказского региона, а уже в следующем этапе, когда мы формируем именно, усиливаем социально-экономический блок для того, чтобы нашим гражданам жилось лучше, чтобы мы больше думали о мирной жизни, но не забывая, конечно, о безопасности. Ӕмбырд хӕс кодтой Владимир Путины майы уынаффӕтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Александр Матовников куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бюджетон къабӕзты кусджыты мызд хъуамӕ дарддӕр фылдӕр кӕна. Ныхас цӕуы 11 къабазы тыххӕй: ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, социалон ӕдасдзинад, культурӕ ӕмӕ ӕндӕртыл. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон азы домӕнтӕ иууылдӕр сӕххӕст кодтам. Ацы аз дӕр уал сыл ӕнтыстджынӕй кусӕм. Александр Матовников ма фембӕлд дины конфесситы минӕвӕрттимӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй ныр ӕххӕстбарджы минӕварады сӕ хъуыддӕгтӕм цӕст дардзысты хицӕн адӕймӕгтӕ. И я уверен, что мы как раз в рамках полномочного представительства и создадим и структуру, которая будет реагировать оперативно на различные вот ситуации, как вы сказали. Второе, будут развивать программную и системное планирование в рамках нашей деятельности по всему региону. Здесь нужна будет помощь непосредственно ваша, естественно. И я уверен, что мы вот составом представителей всех регионов, 7, которые входят в СКФО, всех ветвей, соответственно, конфессий, будем собираться регулярно. Иннӕтӕй фылдӕр кусын ӕмӕ алкӕддӕр ӕппӕты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисын. Металлургты галуаны абон згъӕрты къабазы кусджыты ӕрбангом кодта сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Бӕрӕгӕй кӕнынц 15 июлы. Уый агъоммӕ кадджын мадзал архайдта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ӕвӕллайгӕйӕ чи фӕкуыста ӕмӕ абон дӕр йӕ дӕсныйадыл йӕ зӕрдӕ чи нӕ саивта, уыдон ын ракодта зӕрдиаг арфӕтӕ. Йӕ ныхасы куыд бафиппайдта, афтӕмӕй экономикӕйы рӕзт аразгӕ у ацы дӕсныйадыл хӕст специалисттӕй. Абон 30 кусӕгӕй фылдӕрӕн саккаг кодтой алыхуызон хӕрзиуджытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Хуыздӕрты хуыздӕртӕн радтой Ирыстоны намысы майдантӕ, сгуыхт зӕркуыстгӕнджыты нӕмттӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Кусджытӕн ма бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Металлургты бӕрӕгбон саив кодтой республикӕйы кафджыты къорд ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ. Ачы бонӕй металлургти бӕрӕгбон, косӕгадӕни бӕрӕгбон, мӕнӕ ачы паддзахади федарджийнадӕбӕл берӕнстӕ ачы бон дӕр ка косуй, уони размӕ чи фӕлтӕртӕ адтӕй, ачы зӕнхи, ачы бӕсти федарджийнадӕбӕл кустонцӕ, тугъди рӕстӕги фронттӕн цӕттӕ кодтонцӕ гъуддӕгтӕ, ачи бон дӕр косунцӕ, цӕмӕй нӕ Паддзахады федуара ма сӕ Хуыцау саразӕуӕд. Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕскуымӕ цы хӕдтӕхӕг тахт, уый фӕстӕмӕ раздӕхт. Цӕгат Ирыстонӕй куы абалц кодта, уӕд ӕваст афӕдзмӕ рдӕгдзыд сывӕллон йе нӕниздзинады уавӕр цӕхгӕр февзӕр. Уӕлдӕфон науы экипажы командир уынаффӕ рахаста хӕдтӕхӕг фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы рдӕм саразын. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сывӕллон цавӕрдӕр хӕринагӕй фӕхъӕстӕ ис. Цалынмӕ уӕлдӕфы уыдысты, уӕдмӕ йын хӕдтӕхӕджы экипаж ӕххуыс кодта. Фӕлӕ куыддӕр фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕрбадтысты, афтӕ йӕ уайтагъд рынчындоны рынчындонмӕ аскъӕфтой. Сӕвӕрдтой йӕ хӕцгӕ низты хайады. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады пресс-службӕйы уӕдмӕ фехъусын кодтой, сывӕллоны уавӕр зынгӕ кӕй фӕхуыздӕр, уый. Хӕдтӕхджыты иннӕ бӕлцӕттӕ дӕр уӕдӕ сӕрӕгасӕй Мӕскуымӕ ныххӕццӕ сты. Нӕ республикӕйы йӕхиуыл йӕ къух чи систа, уыцы адӕмы нымӕц фӕфылдӕр. Аххосӕгтӕ алыхуызон сты. Чи царды зын уавӕры бахауд ӕмӕ йын ницы ӕмӕ йын цы кӕна, уый нӕ зоны. Иннӕмӕн йӕ ныфс асӕтты, чи та цыдӕр лыстӕг къуырццӕвӕнӕй йе стырдӕр бӕллӕх саразы. Хиуыл хӕцын йӕ бон кӕмӕн нӕу, уыдоны ахӕм хъуыдытӕ ӕрсӕттынц ӕмӕ сӕ быны ныссӕндынц. Иутӕ дзы химӕ къух сисыны фӕндагыл афтӕмӕй бафтынц. Хъуыддӕгтӕ бӕлвырддӕрӕй радзурдзысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Адӕймагмӕ фыдбылыз кӕцӕй кӕсы, уый йӕхӕдӕг зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн. Ӕрӕджы республикӕйыл айхъуыст ӕвирхъау хабар, ӕрыгон чызг йӕхиуыл йӕ къух систа, зӕгъгӕ. Уыцы цау фегуыппӕг кодта канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр регионты цӕрджыты дӕр. Химийӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн кӕй нӕ радта, уый аххосӕй чызг йӕхи амарыны фӕнд скодта. Ӕрмӕст ма цыбыр фыстӕг афыста. Йӕ ныййарджытӕй дзы куырдта хатыр. Специалисттӕн сӕ бон ныр дӕр нӕу бӕлвырддӕр зӕгъын, ахӕм цауы аххосаг цы вӕййы, уый. Фӕлӕ адӕймаг арӕх куы дзура, мӕ цард мӕ нал хъӕуы, мӕ бон нал у, тӕхуды амӕл, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕндӕр ахӕм ныхӕстӕ, уӕд ӕм хъӕуы цӕст ӕрдарын. Ахӕм хъуыдытыл арӕхдӕр ныххӕцынц, рӕвдыдхъуаг куы вӕййынц, кӕнӕ та сын бахъуаджы сахат ӕххуысгӕнӕг куы нӕ разыны, уӕд. Кӕрӕдзимӕ хъусын нӕ зонӕм, мӕнӕ ног хабар нӕ фаг кӕны. Кӕрӕдзимӕ хъусын куы зониккам, уӕд чи зоны, уыцы хабӕрттӕ дӕр бирӕ къаддӕр уаид. Фылдӕр ныййарджытӕ кӕнынц кусгӕ, ӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр заман вӕййынц иунӕг. Фӕлӕ уӕддӕр изӕрӕй адӕймаг куы рбацӕуы, уӕд дӕ тӕбӕгътӕм ма фӕу, дӕ пъол хсынмӕ ма фӕу, фӕлӕ дӕ сывӕллоны бафӕрс, куыд уыдтӕ, куыд аирвӕзтай дӕ бон, кӕй федтай. Хиамарыны фӕнд, хъыгагӕн, ӕрмӕст ацы чызгмӕ не рцыд. Сау хабар ӕхсӕз хӕдзары дуарыл бахызт. Ахӕм зӕрдӕриссӕн цау суанг нӕ телекомпанийы ӕппӕт кусджыты зӕрдӕтӕ дӕр фӕкъахта. Хъыгагӕн, йӕ цардӕй ацыд не мкусӕг КВН-ы командӕ «Пирамидӕ-йы раздӕры архайӕг Ӕлборты Аслан. Сӕхиуыл сӕ къух систой барадхъахъхъӕнӕг органты ӕртӕ кусӕджы, стӕй арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы пресс-службӕйы минӕвар дӕр. Адӕмы хсӕн ма ныр дӕр фехъусӕн ис ног цауты тыххӕй. Социалон хызӕгты та мингай комментаритӕ. Ахӕм цауты адӕмы тыхсын кӕнынц ӕмӕ сӕ дисы фтауынц. Фӕлӕ алцыдӕр психикӕйы аххос кӕнын раст нӕ уыдзӕн. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хи амарыны фӕнд хӕрзӕнӕниз адӕмы сӕры дӕр фӕзыны. Фылдӕр хатт адӕймаг стыхсы, уавӕр куыд сраст кӕна, уый нӕ фӕзоны ӕмӕ, хъыгагӕн, фырадӕргӕй ахӕм адзал ссары. Суицидальные мысли возникают у человека в ситуациях, Хи амарыны фӕнд адӕймагмӕ фӕзыны, куы стыхсы, уӕд. Нал фӕзоны, цы хъуыддагыл хъуыды кӕны, уымӕй куыд схицӕн уа. Уыимӕ ма сӕм ӕрмӕст уыцы сахат тынг зын фӕкӕсы. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕг куы рацӕуы, уӕд ӕй бамбарынц, уавӕр бынтон ӕвзӕр кӕй нӕу, уый. Цы хъуыддагыл тыхстысты, уымӕ дӕр сӕ цӕстӕнгас аивы. Хи амарыны хъуыдытӕ куы байсысынц, уӕд адӕймаг йӕ фӕндыл фӕсмон кӕнын ма райдайы. Фӕлӕ ӕнӕ хостӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕххуысӕй сын зын вӕййы раздӕр ӕрвылбоны цард кӕнын. Уӕвгӕ алцыдӕр адӕймаджы удыхъӕд ӕмӕ карӕй аразгӕ у, фӕлӕ ма бирӕтыл бӕрӕг дары афӕдзы афон дӕр. Психологты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, хи амарыны хъуыдыты адӕммӕ арӕхдӕр майы вӕййынц. Фарста ахсджиаг кӕй у ӕмӕ йӕ лыг кӕнын кӕй хъӕуы, уый нӕ республикӕйы специалисттӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Зонынц, йемӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, уый дӕр. Ахӕм рынчынтӕн ма ис реабилитаци скӕнын. Кӕд зын у, уӕддӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты. Сӕйрагдӕр у адӕймагмӕ хи амарыны хъуыдытӕ афоныл раиртасын ӕмӕ йӕ иунӕгӕй ма уадзын йӕ зындзинӕдты ныхмӕ. Пелиты Сабина, Джиголаты Каринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис фембӕлд базарадон комплексты разамонджытимӕ. Ныхас кодтой базарты алфамблай фӕзуӕтты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ санитарон уавӕрыл. Ӕмбырды ма уыдысты Дзӕуджыхъӕуы районты префекттӕ ӕмӕ администрацийы профилон хайӕдты хицӕуттӕ. Ӕлбегаты Барис куыд загъта, афтӕмӕй бӕстыхӕйтты ӕддаг бакаст аив нӕу. Банывылгӕнинаг у базарты алыварс уынгты ӕнӕзакъонӕй уӕйгӕнджыты фарста дӕр. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбег ӕмбӕлгӕ структурӕтӕн ӕмӕ бӕлвырд адӕймӕгтӕн бабар кодта уавӕрмӕ ӕркӕсын ӕмӕ бӕстыхӕйттӕм базилын. Базарты разамонджытӕ Ӕлбегаты Барисы хъуыдыимӕ иууылдӕр сразы сты ӕмӕ аивгӕнӕн куыстытӕ тагъд райдайдзысты. Ӕрыгон архитектортӕ Фыййагдоны былгӕрӕттӕм базилдзысты. Цалдӕр боны размӕ фӕсивӕд архитектурон семинары фӕлгӕты райдыдтой проектыл кусын. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты цӕугӕдон бырӕттӕй бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕм. Семинар ӕрхъуыды кодта ӕнӕкоммерцион фонд «Аланика». Ӕрыгон архитектортӕм уыцы хъуыддаджы фӕдыл фӕзынд алыхуызон хъуыдытӕ. Иуты фӕнды былгӕрӕттӕ иууылдӕр быруйӕ сыхгӕнын, цӕмӕй дзы хӕдтулгӕтӕ ма хизой. Иннӕты та фӕнды алыхуызон ирхӕфсӕн инфраструктурӕ саразын аттракционтӕ ӕмӕ фысымуӕттимӕ. Хуыздӕр проектыл кӕцы банымайой, уый сӕххӕст кӕндзысты. Хъуыдытӕ амидингӕнджытӕ сӕ ныфс дарынц хӕрзгӕнджытыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ Фыййагдон ӕрмӕст бынӕттон цӕрджыты уарзон улӕфӕн бынат нӕу, фӕлӕ ма туристты дӕр. Сывӕллӕттимӕ сӕ фӕллад фӕуадзынц доны былты ӕмӕ ӕдзӕлгъӕддзинад дзы вӕййы. Сыгъдӕгӕй кӕнӕм, уыцы бырӕттӕ ласӕм, ног та фӕзынынц, фӕлӕ ӕртӕккӕ бӕстондӕр кӕсын хъӕуы ацы хъуыддагмӕ, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуой мадзӕлттӕ, цӕмӕй сӕ фӕллад уадзынмӕ сын хуыздӕр условитӕ уа. Ӕртӕккӕ баныхас кодтам фидӕнмӕ дӕр ам куыд скӕнӕм, кӕцы участокты бынӕтты сбӕлвырд кодтам ӕртӕккӕ проекттӕ кӕуыл конд уой, уыдон та агурдзыстӕм. Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн автор Соскъиты Владимир фӕнд кӕны монумент чъизийӕ ныссыгъдӕг кӕнын. Уый тыххӕй радзырдта нӕ телеканалӕн. Цыртдзӕвӕн авторы хъуыдымӕ гӕсгӕ скульптурӕ йӕ хуыз къӕвдаты аххосӕй афтӕ аивта. Ныр ӕй хъӕуы сахорын, цӕмӕй йын фидӕны тӕссаг мауал уа. Уый хыгъд республикӕйы цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны къамис бар нӕ дӕтты монумент асыгъдӕг кӕнынӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бронзӕмӕ ӕвналӕн нӕй. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ монументы хуызмӕ сӕ хъус ӕрдардтой, цавӕрдӕр ӕнахуыр хуыз кӕй райста, уый тыххӕй. Афтӕ сӕм фӕкаст, цыма йӕ фыдгӕнджытӕ фехӕлдтой. Элизабет Лорн ӕмӕ Еленӕ Лебук райгуырдысты ӕмӕ схъомыл сты Францийы. Сты зындгонд инӕлартӕ Аготы Владимир ӕмӕ Константины хъӕбулы хъӕбултӕ. Кӕддӕр Аготы Владимиры цардӕмбал идӕдзӕй куы баззад, уӕд Францимӕ алыгъд. Бирӕ азты дӕргъы фӕсарӕнты фӕцардис, фӕлӕ йӕ фыдыбӕстӕйыл ӕнувыд уыд. Йӕ кӕстӕрты нӕ бауагъта уырыссаг ӕвзаг рох кӕнын. Уыимӕ ма сын дзырдта фыдӕлты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Кӕстӕртӕ та бӕллыдысты Ирыстонмӕ ссӕуынмӕ. Бирӕ азты фӕстӕ сӕ къухы бафтыд. Хъыгагӕн, Цӕгат Ирыстоны сӕ хӕрзгӕнж цӕуӕттӕн ничиуал ис, фӕлӕ уӕддӕр сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты. Ирыстоны сӕ зындгонд дадатӕн сарӕзтой мысӕн изӕр. Уырдӕм ӕрбацыдысты нациты хсӕн ахастдзинӕдты министрады, республикон хӕлардзинады хӕдзары ӕмӕ ӕхсӕнад Русь-ы минӕвӕрттӕ. Фембӕлд рауад цымыдисаг. Ӕрбацӕуджытӕн фадат фӕцис канд уазджытимӕ ныхас кӕнын нӕ, фӕлӕ ма Аготы хӕстон ӕфсымӕрты царды хабӕрттӕ базонын дӕр. Владикавказе, в Осетии. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Ирыстоны никуы уыдтӕн. Уыдис хӕст ӕмӕ нын ардӕм ӕрцӕуынӕн визӕ райсын уыдис зын. Фӕлӕ ацы аз ӕз Элизабетӕн загътон, мах зӕронд стӕм ӕмӕ ныр куы нӕ ацӕуӕм, уӕд ардӕм никуал ӕрцӕудзыстӕм. Джыккайты Георгийыл 16 азы цӕуы. Ахуырмӕ рӕвдз у, фӕлӕ йӕ йе нӕниздзинад хъыгдары. Ӕрыгон лӕппумӕ рабӕрӕг ӕвзӕр низ – Ходжкины лимфомӕ. Ныртӕккӕ йӕ зынаргъӕй дзӕбӕх кӕнынц Израилы. Цӕмӕй курс кӕронмӕ ахӕццӕ кӕна, уый тыххӕй йӕ ныййарджыты хъӕуы 5000 евройы ӕрӕмбырд кӕнын. Уыйбӕрц ӕхца бинонтӕм нӕй. Цы сӕм уыд, уыдон бахардз кодтой. Ныр фыртыхстӕй цы фӕуой, уый нал зонынц. Бахъуыд сӕ зӕрдӕхӕлар адӕммӕ фӕсидын. Джыккайты Георгийӕн баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕй бон дӕр у уый бакӕнын. Арвитӕн ис СМС-хъусынгӕнинаг, стыр дамгъӕтӕй фыст дзырд «Добро 15» цыбыр номыр 75 дыууын дыууӕмӕ. Ныр та уал уӕ хонӕм Георгиимӕ базонгӕ уӕвынмӕ. Джыккайты хӕдзары бӕллӕх ӕнӕнхъӕлӕджы рцыд. Сӕ хистӕр фырт Георгий ӕваст тӕвд кӕнын райдыдта. Сӕ бон ӕй ӕрӕппарын ницы хуызы уыд. Лӕппу хид кӕнын дӕр ма райдыдта, афтӕмӕй мӕймӕ аст килограммы аппӕрста. Мӕскуыйы йын сӕвӕрдтой диагноз онкологи, Ходжкины лимфомӕ. Уӕрӕсейы дохтыртӕн ын сӕ бон баххуыс кӕнын не сси. Сывӕллоны Израильмӕ ласын бахъуыд. Химион терапийӕйы дыууӕ курс мын скодтой. Мӕнӕ фынддӕсӕм июлы мӕ дыккаг курс фӕуыдзӕн. Зынтӕй сӕ фӕразын, ӕвзӕр мыл фӕзынынц, уымӕй уӕлдай ма, кӕм рафадын, кӕм мын тынг фӕриссы. Мӕ сӕрхъуынтӕ ахаудысты, мӕ нуӕрттӕ фӕриссынц, мӕ риу дӕр афтӕ. Мӕ дзыхы цыдӕр ӕвзӕр ад вӕййы. Мӕ зӕрдӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ныртӕккӕ Георгийӕн кӕнынц химиотерапия. Кӕд ӕмӕ йӕ рыст ӕнӕфӕразгӕ у, уӕддӕр лӕппу йӕ зӕрдӕ дары, кӕй сдзӕбӕх уыдзӕн, ууыл. Ӕппынӕдзух ныхас кӕны йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе рдхӕрдтимӕ. Уыдон дӕр ын ныфсытӕ ӕвӕрынц, ӕххуыс ын кӕнынц, куыд сӕ бон у, афтӕ. Кӕм ныхасӕй, кӕм ӕхцайӕ. Израилы Георгий йӕ рӕстӕг нӕ сафы, алы бон дӕр ӕнтыстджынӕй ахуыр кӕны иврит. Фӕнд кӕны, фидӕны йӕхи хуызӕн зын уавӕры чи ис, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын. Не падает он духом ради Йӕ къухтӕ йӕхиуыл нӕ ауагъта, йӕ ныфс нӕ сӕтты. Уый та, чи йын ӕххуыс кӕны, уыцы адӕмы фӕрцы. Стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр, Георгийы фарсмӕ чи ӕрбалӕууыд. Нӕ бинойнӕгты зӕрдӕтӕ дӕр ацы хабар сынкъуысын кодта, фыццаг уырнгӕ дӕр никӕй кодта, уӕвгӕ низмӕ йӕ къух ничи бадары. Фӕлӕ махӕн нӕ ныфс нӕ сӕтты, цӕуӕм размӕ ӕмӕ хъуыды кӕнӕм, куыд ӕмӕ цы кӕнгӕ у дарддӕр. Цӕмӕй Георгий химион терапийы курс дарддӕр кӕна, уый тыххӕй йӕ хъӕуы 5000 евройы. Бинонтӕм цы уыд, уыцы хца иууылдӕр сывӕллоныл схардз кодтой. Фӕлӕ ныр зын уавӕры сты. Сӕ зӕрдӕ дарынц ӕрмӕстдӕр зӕрдӕхӕлар адӕмы ӕххуысыл. Призываем Сидӕм адӕммӕ, ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ нӕ бӕстӕйы ӕппӕт цӕрджытӕм дӕр, Георгийӕн баххуыс кӕнынӕн. Лӕппуйӕн цалдӕр хуыз баххуыс кӕнӕн ис. Ӕппӕт реквизиттӕ номхыгъд базонын ис сайт Добро 15 стъӕлф.ком-ы. Георгийы хабар иннӕты хуызӕн нӕу. Ам хъӕуы тагъд ӕххуыс. Ногӕй та нӕ нӕхи равдисын хъӕуы, нӕхиуӕтты бахъуаджы заман кӕй нӕ ныууадзӕм, уый. Химион терапийӕты тыххӕй сывӕллоны стджытӕ райдыдтой пырх кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ма Георгийы бахъӕудзӕн стджыты магъз баивынӕн операци скӕнын. Лӕппуйы донор суыдзӕн йӕ кӕстӕр хо. Джыккайты бинонтӕм нырма бирӕ ӕвзарӕнтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у рӕстӕг ма сафын ӕмӕ лӕппуйӕн ӕвӕстиатӕй ӕмбӕлгӕ ххуыс бакӕнын. Биджелты Бертӕ, Тинатин Музашвили, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзындзӕн астӕуккаг ӕнусты Алайнаг паддзахады ӕппӕты зындгонддӕр ӕфсӕддон раздзог Ос-Бӕгъатыры цыртдзӕвӕн. Уый тыххӕй абон ныхас кодтой ирон адӕмы национ-культурон бынӕттӕ хъахъхъӕныны ӕхсӕнадон змӕлд Ос-Бӕгъатыры бындурӕвӕрджыты фыццаг ӕмбырды. Уыд Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты. Ӕхсӕнадон организацийы сӕйраг хӕс уыдзӕн ирон адӕмы культурон цыртдзӕвӕнтӕ аразын, цалцӕг кӕнын ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнын. Йӕ саразыны хъӕппӕрис фӕзынд фӕсивӕдон ӕхсӕнадон къордмӕ, сӕ сӕргъы Елойты Марат ӕмӕ Саулохты Ричард, афтӕмӕй. Уыдон социалон хызӕг Фейсбучы сарӕзтой ӕрфарст. Фӕндыд сӕ базонын, республикӕйы ахӕм змӕлд саразын хъӕуы ӕви нӕ, уый. Стӕй ӕрӕмбырд кодтой, сӕ фарс чи рахӕцыд, уыдоны къухфыстытӕ. Сӕ хъӕппӕрисы фарс 8000 адӕймагӕй фылдӕр рахӕцыдысты. Сӕ хъуыды фехъусын кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн дӕр. Уый сӕ фарс рахӕцыд. Фембӕлды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ос-Бӕгъатырӕн цыртдзӕвӕн сӕвӕргӕйӕ сӕ куыст нӕ ныууадздзысты. Ис ма сӕм бирӕ хъуыдытӕ ӕмӕ проекттӕ. Мӕнӕ ацы хъуыдымӕ мах ӕрцыдыстӕм фарон, фарон уалдзӕджы. Бацыдыстӕм нӕ сӕргълӕууӕгмӕ, фехъусын ын кодтам нӕ хъуыдытӕ ӕмӕ мӕ ныртӕккӕ та мӕнӕ ам сӕмбӕлдыстӕм, цӕмӕй официалон документ уа, цӕмӕй нӕ хъуыддӕгтӕ дарддӕр ацӕуой, мӕ фонд скуса. Ныр дарддӕр та фонды куыст цӕудзӕни цырты тыххӕй, памятникы куысты тыххӕй. Ног физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы Терчы былгӕрон. Уыдзысты дзы ног фӕзтӕ футбол, стритбол ӕмӕ воркаутӕн. Уыимӕ ма дзы сараздзысты баскетбол, волейбол ӕмӕ теннисӕй хъазӕн бынӕттӕ дӕр, стӕй тренажерты зал. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц куыд ӕмбӕлы, ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ дзы архайынц 10 кусӕджы ӕмӕ уӕззау техникӕйы дыууӕ иуӕджы. Бӕстыхай сцӕттӕ уыдзӕн иуӕндӕсӕм августмӕ. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ йӕ саразыны хъуыды фӕзынд физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадмӕ. Уагдоны куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у фӕсивӕды ргом спортмӕ аздахын. Фидӕн ахӕм спорткомплекстӕ сараздзысты Дзӕуджыхъӕуы иннӕ районты дӕр. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Абон уыд 13 июль, майрӕмбон. Бирӕтӕ ахӕм ӕмбаст хонынц ӕвзӕр рӕстӕг. Ома, дам, хорзӕй мацӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс. Нӕ йӕ зонӕм, цас раст хъуыды у уый, фӕлӕ абон нӕ планетӕйыл ӕрцыдис хурдалынг. Ӕрмӕст уӕй, ӕрмӕст ӕй уынгӕ фӕкодтой Австралийы горӕт Мельбурны, Тасманийы сакъадахыл ӕмӕ Антарктидӕйы. Пингвинтӕ, ӕвӕццӕгӕн, цинӕй амардысты, кӕнӕ та тӕрсгӕ фӕкодтой. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы аз дыккаг хурдалынг уыдис. Ӕртыккаг уыдзӕн иуӕндӕсӕм августы. 13 нымӕц ӕмӕ майрӕмбон куы баиу вӕййынц, уӕд ахӕм рӕстӕджы хурдалынгтӕ ноджы стӕмдӕр хатт фенӕн ис. Фӕстаг хатт зӕххы къорийы цӕрджытӕ уымӕн ӕвдисӕн уыдысты 1974 азы декабры. Иннӕ хатт ахӕм астрономион фӕзынд уыдзӕн 2080 азы сентябры. Уыцы иу рӕстӕг ма немдзугӕнӕг мӕй дӕр йӕ бӕттӕнтӕй цыма феуӕгъд, афтӕ дардта йӕхи. Бавдӕлыд ӕмӕ нӕ планетӕмӕ 30 000 километры ӕрбахӕстӕгдӕр. Уый тыххӕй зындис, ӕрвылхатт цӕйас вӕййы, уымӕй егъаудӕр. Дыууын ӕвдӕм июль та мӕй йӕхӕдӕг амбӕхсдзӕн зӕххы аууоны фӕстӕ. 103 минуты бӕрц уыдзӕнис нӕ планетӕйы уацары. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв!